Ok, yuav los qhia rau peb cov phooj ywg los yog cov noob sawv daws nej xav paub tshaj plaws li hais tias txoj lag luam ntawm ko ua cas xwb os na, ua li cas xwb os. Zoo nkaus tus noob xais ntawm no nws nug tuaj tias ua cas os tij puas yog, ua li cas puas yog, peb xav paub qhov no tshaj plaws. Mloog zoo zoo na, khi ntawm no ces kuv yuav los qhia kom lab iaj me ntsis kom peb thiaj li nkag siab yom. Xws li tias txoj lag luam ntawm kuv hais no no mas nws yog uas ua yooj yooj yim xwb yom, tsis muaj ib qho nyuaj li na, seb koj puas kav xwb yom, yog koj kav ces koj ua tau tag nrho. Ua yooj yim li cas? Yooj yim theem qhab hais tias koj tso nyiaj mus lawm ces koj tsis tas ua dab tsi li los tau na, koj nyob xwb txhua txhua hnub koj tau 1%, 1%, 1% txhua txhua hnub li na yom, nyiaj xwb na. Yog li ntawd nej ib txhia kuj xav paub tias yog li ua li cas tiag tiag. Txoj ntawm no no ces yog koj uas xav ua tiag tiag na yom, ces yooj yooj yim xwb, koj khej loos thwm zoo nkaus li os hnub no peb muab nyiaj coj mus faj rau nram thab nab qha no yom, ces thab nab qha muab paj ntsig tuaj rau koj xwb na, muab doj npiab na tuaj rau koj, tab sis mas txhob txhawj, tsis nyuaj npaum li ntawd thiab. Koj faj mus rau thab nab qha mas koj muab nyiaj na, nej nqa nyiaj mus faj tom thab nab qha na, mas thab nab qha tseem xi xa nyas rau nej npaum li cas lub hli nkaus na, ntau hli heev na yom, xyov pes tsawg lub hli mas nej thiaj li mam tau doj npiab mam tau percent ntau npaum li no na, thab nab qha yuav hais li no koj. Ho txoj lag luam no mas koj tso koj loos thwm mus lawm mas lawv xi xa nyas yog uas 7 hnub xwb na, 7 hnub xwb os. Txhua txhua hnub, hnub no koj loos thwm mus lawm ces txij tag kis mus ces koj yeej tau nyiaj li lawm, koj yeej tau 1%, 1%, 1%, khwb rau hais tias koj qhov nyiaj ntau los tsawg, koj qhov nyiaj ntau ces koj tau ntau, koj qhov nyiaj tsawg ces koj kuj tau tsawg, zoo li ntawd xwb yom. Thiab ib txhia nej kuj nug tuaj tias es yog yus tso yus qhov nyiaj mus rau hauv lawm es yus qhov nyiaj puas pawv, puas nqig, puas txawj tag, puas txawj ploj li cas? Qhov no ces ntseeg kiag 100%, tsis ploj tsis pawv tsis nqig tsis yaj tsis ua dab tsi li na. Koj pov nyiaj ces koj yeej pom ntsoov, muaj lub laj npaum koj saib, koj pov nyiaj ces yeej pom ntsoov nyob li qub, zoo li qub, txwm li qub nyob hauv, tab sis mas koj pov nyiaj ces nws tsuas loj zus loj zus loj zus tuaj na yom. Vim nws muaj doj npiab na, zoo nkaus tsob ntoo uas ib hnub loj zog ib hnub loj zog lawm xwb na yom. Nws zoo li ntawd xwb. Ces yooj yim tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg, yog leej twg tsis nyiam los tsis ua li cas na. Tsis nyiam los txhob thuam, tsis nyiam los tsis ua li cas, vim qhov no yog kev lag luam na yom. Ho leej twg ho ntshai ntshai tsam muaj qhua xiaj los ntshai ntshai no los tsis ua li cas na, kav tsij mus ua koj txoj xwb na yom. Ho leej twg ho nyiam, leej twg ho xav ua, leej twg yog nav xuj, leej twg yog cai nav xuj, leej twg lub siab yog nav thu lab kiv tiag tiag na yom. Kuv Koob Meej mas kuv xav tau tus tib neeg uas nws nyiam thu lab kiv tiag tiag xwb, nws tsis yog tias lam nyiam, lam ntshaw nyiaj, lam xav ua, lam xav tau, tus no kuv tsis au ne yom, kuv tsis txais na. Kuv mas kuv yog nav thu lab kiv na, kuv kawm cov thu lab kiv, ces txhua yam kuv khoob khuab coj los qhia no ces yeej yog ua tau thiaj los coj los qhia yom. Yog li ntawd kuv xav tau tus tib neeg uas siab tawv tiag tiag.